Спутник хула ҫак кунсенче 53-мӗш ҫуралнӑ кунне уявларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене ҫак паллӑ пулӑмпа саламларӗ. Ылтӑн кӗркунне курав тӳрех уява килнисене хӑйӗн ытамне илӗртрӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тата Сӗнтӗрвӑрринче пурӑнакансем пахчара ӳстернӗ, вӑрманта пухнӑ пуянлӑхпа паллаштарчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та вӗсене пӑхмасӑр иртмерӗ. Панулми, сухан, кишӗр, кӑмпа, сиплӗ чӑваш пылӗ – мӗн кӑна ҫук куравра. Ҫӗр ӗҫӗпе тӑрмашса пурӑнакансене хисеплемелле. Вӗсем хӑйсем те вӗлле хуртсем пек питӗ ӑста, ӗҫчен тесе ырларӗ уява пухӑннисене Михаил Игнатьев. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацин пуҫлӑхне сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытакансем валли садра, пахчара туса илнӗ экологи тӗлӗшӗнчен паха тавар сутмалли лапамсем уҫма сӗнчӗ. Малалла спорта юратакансем кроссфит енӗпе мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Ҫак спорт турнирӗ ҫӑмӑл атлетикӑна, гимнастикӑна тата йывӑр атлетикӑна кӑмӑллакансене пухрӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе киленекенсен сӑнӗнче йӑл-кулӑ вылярӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули ҫамрӑк пулин те йӑла-йӗркесем тӗлӗшӗнчен питӗ ҫирӗп. Патшалӑх программисем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 20 ҫемье пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатмалли сертификатсем илчӗҫ. Ҫулсерен ҫак хулара усламҫӑсем бизнес йӗркелесе ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗрлӗ программӑна хута яма хыснаран 4 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.